Mona Malawi nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino kuchokera ku studio azinayi ndabweranso ndi evangelist Yankho Malizani pamutu wokuti midnight is coming, mdimawo wayandika, pakati pa usikupo pakubwera. Kumbukirani cholinga cha mauthenga wanchonena kuti inu ndine tikonzekere kubweranso kwa Yesu Khristu. Dzina langa ndi John Mulimbika. Bwanje evangelist Yankho Malizani apitirize omwe adalekeza paja. Kati pausiku pali nkudza dziko lapansi ukakhala chituko mbiri ndikumaona zimene zikuchitika. Zupereko thenga osangalatsa kwambiri kwa munthu amene akuwerenga malemba ndi kuwatsata. Pesa mmenemo ndi mmene muli 11 February dziko la South Africa layambapo tsopano kuyesereyesera ndalama yadigital. Niyezi kubwera m'bale wanga ndalama ikhe kusokonekera m'mayiko mosiyanasiyana ndipo kukhala mpungwepungwe sizinaoneke. Dziko la Mexico pa 14 February lalengeza kale kunena kuti kutseka kwa mayiko kumene kumachitika samatsekanso masiku onse amene zimakhalira mujayi, koma asankha tsiku limodzi pa Mulungu, Sunday, kuti ndilime azitseka china chilichonse kupanda malonda, kupanda anthu kuyendayenda, aliyense azikhale chete ku nyumba kwake. Dera lina la ku dziko la Philippines kumatchedwa ku Namondwe ku Dalupei nawonso chimodzimodzi akhazikitsa lamulo la Sunday lockdown. Bali wanga zonsezi zokamaziona izi zikuonekera kuti pakati pa usiku palipo. Naye Joe Biden ku America ali pakalikiliki, anthu azamalamulo andale akumuwuza kuti akulu lengezetsani kuti mendi national climate emergency. Afutukuzeni mmene nkhani azachitengedwe yasokonekera mwakemu ikhale emergency imene state of emergency kutsogolo kwakeko kuchitika zina zake. Pake m'bale wanga Malawi zanga Mulungu watipatsa uthenga uwu pakati pa usiku pali nkudza. Fa zochitika za dziko lapansisi zikudzetsa chochitika china chake. Kuwerenga nanu Mateyu chapter 25 verse 1 mpaka 13. Pamenepo ufumu wakumwamba udzafanizidwa ndi anamwali khumi amene anatenga nyali zawo natuluka kukakumana ndi mkwati. Ndipo asanu a iwo anali opusa ndi asanu anali ochenjera. Pakuti opusawo mmene anatenga nyali zawo sanazitengeranso mafuta, koma anzeruwo anatenga mafuta msupa zawo pamodzi ndi nyali zawo. Ndipo pamene mkwati anachedwa onsewo anaodzera nagona tulo. Koma pakati pa usiku panali kufuula, "Onani mkwati, tulukani mukakumana naye." Pomwepo anauka anamwali onse amenewo nakonza nyali zawo. Ndipo opusa anati kwa ochenjera, "Tipaseniko ena mafuta anu kwa nyali zathu zilizozima." Ochenjera anayankha nati, "Kapena sangakwanire ife ndiye, koma makamaka mukanthu kokulira mukazikulire inu nokha." Ndipo pamene iwo anali kumuka kukagula, mkwati anafika. Ndipo okonzekawo analowa naye pamodzi mu mkwati, ndipo anatseka pa khomo. Koma pambuyo pake anadzanso anamwali enawo nati, "Mbuye, mutitsekulire ife." Iye anayankha nati, "Indetu ndinene kwa inu, sindikudziwani. Chifukwa chake dikirani, pakuti simudziwa tsiku lake kapena nthawi yake." M'bale wanga takhazikika pano pa verse 6. Chifukwa chani tikukhala pa verse 6? Akutiwuza kuti pamene mkwati anachedwa mu verse 5 onse anamwali ochenjera ndi opusa omwe onse anagona. Ndi malemba akuti anthu adagona chonchi. Patafika pakati pa usiku kudamveka kufuula kuti, "Onani mkwati, tulukani mukakumana naye." Moyo uno umene tikukhalawo anthu okhulupirira dziko lapansi lagona kwa nthawi yayitali. Litagona tsopano pakati pa usiku pamba kuonekera tsopano. Zochitika za dziko lapansi zikuonetsera kuti pakati pa usiku pamba kuonekera. Ndipo pompano tikhatili mkati mwa pakati pa usiku. Ndi pakati pa usikupo mpamene kukudzamveka mfuwu kuti Yesu ali mkudza. Chifukwa mkwati ndi Yesu.
ndifake takhala kuti tiunike zambiri mu nkhani ya pakati pa usiku, kuti we m'bale wanga ukonze moyo, kuti usadzapezeke uli gulu anamwali opusa, koma udzapezeke uli gulu la anamwali ochenjera pakati pa usiku. Ndikuwerenga nawe Rute chapter 3 verse 8 koma ndiyambira verse 1. Pamenepo Naomi mpongozi wake ananena naye, mwana wanga, kodi ndisakufunire mpumulo kuti ukhale bwino? Nanga Bowazi wodziwana nafe, amene unakhala nawo adzakazi ake, taona usiku uno apuntha barele popunthirapo. Usambe tsono, nudzole, nuvale zovala zako, nutsikire popunthirapo, koma usadziwike naye munthuyo. Koma atatha kudya ndi kumwa ndiko, ndipo kudzali akagona, upenye apo ati agone, numuke, numvundukule kumapazi ake, nugone, ndi iyeyo adza kufotokozera zoyenera kuchita iwe. Koma mawu Mulungu ine ndipo ananena naye, zonse muzinena ndidzachita. Pamenepo anatsikira popunthirapo, nachita zonse monga omwe mpongozi wake adamuuza. Ndipo atatha Bowazi kudya ndi kumwa ndi kusekerera mtima wake, anagona ku nthungo kwa mulu wa tirigu. Nadza iye kachetechete, namvundukula ku mapazi ake, nagona. Verse 8. Ndipo kunali pakati pa usiku, munthuyo anadzidzimuka natembenuka, ndipo taona pa mapazi ake panagona mkazi. Nati iwe, ndiwe yani? Nayankha, ine ndine Rute, mdzakazi wanu. Mumfunde mdzakazi wanu chofunda chanu, pakuti inu ndinonombolera cholowa. Haleluya. Pakati pa usiku, Bowazi munthu wa chuma chake, wokulima tirigu ndi bale ndi anyamata ache. Rute amene mwamuna kadamwalira anakhala mwana wa Naomi. Naomi adampangira upo wa nzeru kuti mpongozi wanga usakhale wido chonchi, usakhale banda mwamuna chonchi, ndi kupangira kanzeru. Kodi wamuona Bowazi amene yoyo akagwiragwira ntchito, ifika nthawi akagona, akadya akamwa, ifika nthawi akagona. Dziko lapansi pamene kugundika kudya kumwa niligona, pamene popo pamachitika kena kake. Ndi Naomi adamuza Rute, Bowazi akakagona, iweyo ukapite nyanga ukamvundukule chofunda chake ndi ukagone kumapazi ake. Koma mawu Mulungu mpamene verse akufotokoza kunena kuti ndipo kunali pakati pa usiku, munthuyo anadzidzimuka. Bowazi, ndikuona Bowazi wadzidzimuka pakati pa usiku. Nkachani kandigunda kumapaziko, adadzidzimuka napeza kumapazi wake kuli mkazi. M'bale wanga, pakati pa usiku pamachitika zinthu. Phunziro lapita tidonanso pakati pa usiku kuti Samsoni adatuluka pakati pa usiku, nakagumula chitseko chola pa chipata kwa Afilisiti, nakachiponya ku mtunda. Pakati pa usiku pamachitika zinthu. M'bale wanga, ukawayang'ana moyo pamene anthu akhazikitsa malamulo kuti ndi ma lockdown amasiku onse wachoke kaye, tingosankha tsiku limodzi lokha ndikhela lockdown, anthu azimapanga kena kalikonse likhale Sunday. Pamene popo m'bale wanga pakwena ukachitira china chake, iweyo ututumuke ngati Bowazi. Pamene ukona ku South Africa akuyesera ndalama ya digital kuyesera, ukumbukire maphunziro akumbuyo kuwamvetsera sonse kawiri. M'bale wanga, uone chimene Mulungu akumwamba akulankhula. Pamene ukona zonsezi ukuyenda kututumuka ngati Bowazi, pakati pa usiku pamachitika zinthu. Pamene ukuona Joe Biden ku America, anthu akumugwedeza, akulengezetsani izi, pamene popo m'bale wanga pakati pa usiku uyenera ututumuke ngati Bowazi. Nde uone chuchitika nchiyani. Ndifuna ndikuzeka nkhani kena dziko lapansi kuti uone kuti pakati pa usiku pauchitika zinthu. Pa 18 January kudatuka nkhani, kunati ku Romania kunachitika blackout yadzidzidzi dziko lonse. Anthu adadabwa chuchitika nchiyani. Ngasi padakwanire
mu December chakumapeto ku Vatican kudachitikanso blackout, magetsi kuthimiratu. Anthu kudabwa zikuteka bwanji, sizinachitike bwezi zikuteka bwanji. Ndeno blackout imene achitikayo anthu okhala dziko lapansi adatutumuka nayo kuti ndi chani. Koma ndikudziwa anthu ambiri simunadziwe nkhani kuno ku Malawi, ambiri simunadziwe zimenezi. Koma ndifuna ndiwerenge nanu zimene kamuna wina wa World Economic Forum amene akulankhula zinthu zambiri mu dziko lino lapansi, Klaus Schwab, mkulu wa Great Reset kapena wakukonzanso kwa chuma, atanakumana mu January zimadafotokoza mkulu ameneyi zokhuza nkhani yakuthima kwa magetsiwa. Akufotokoza mfundo nena kuti akumachoka Chingerezi kake akumati cyber pandemic. Tikuona zapakati ponse kuti umvetsere bwino m'bale wanga. Cyber pandemic munjira ina akutanthauza kunena kuti kagwiritsidwe ntchito ka makompyuta, kulumikizana kwa makompyuta, kusinthana kwa mfundo zosiyanasiyana information, mwina kakhoza kusokonekera chifukwa chakuvuta kwa magetsi kumeneko. Akufotokoza mfundo nena kuti akuti kumayiko aku Europe akwena kukhala okonzekera kwa azungu chifukwa mwina nkutheka vuto la magetsili livuta nthawi ina yake chimene samachiyembekezera, ndiye likavuta zambiri zisokonekera. Ndiwerenge nawe mchizungu zimene mkulu amene walankhula, osati ineyo koma mkulu amene zimene walankhula. Klaus Schwab akuti should the electricity grid come to a halt, we would be in a real horror scenario. Electricity, communication, water and food supply, everything would come to a halt. The sewer system would pass due to the elimination of the pumping systems. Cars could not be refueled without electricity. At the petrol stations and the supermarkets would also have to keep their electrical doors closed because without electricity they cannot access their cash register systems. Pamenepo bale wanga umvese chochitika ichi, kuvuta kwa magetsi kwa kamuna amene wawa sochitopanga plan ndikuuza ndazitenga kuti zimene zizi fatukana zankhana pakati pa usiku kuti kwena ukhawo chenjira ngati Boaz usangogona mtota kuti mene ukugona m'bale wanga chifukwa dzikoli likutsetsereka. Mkulu yakufotokoza kuti ngati magetsi angavute chonchi zambiri zisokonekera, kulumikizana kusokonekera, ngakhale galimoto sizingakwanitse kukathira mafuta malothirira mafuta, ngakhalenso masitima amene zivuta kuyenda kwake, akuti anthu alephera kuti akatengenso ndalama zawo chifukwa njira zonse ngati ATM sizingagwirenso ntchito. Klaus Schwab akutero. Tamvetsera zina zimene akunena mkulu amene zokhuza vuto limeneli limakulitchula kuti cyber pandemic. Akuti we all know that the frightening scenario of a comprehensive cyber attack could completely bring power supply, transport, hospital services and our society as a whole to a halt. Akuti kena kali konse mwe unokakhoza kusokonekera kuyimiratu ngati vuto la magetsi melinga kule ndi kuti zipatala njira zakayendedwe, kulumikizana kwa anthu kali konse kakhoza kuyima. Nde umveno apa tsopano. The COVID-19 crisis would be regarded in this regard as a small disturbance compared to a large cyber attack. Klaus Schwab akufotokoza kunena kuti akuti vuto ili la kusokonekera kwa kulumikizana kwa makompyuta facha kuthima kwa magetsi akuti likhoza kukhala lalikulu kwambiri kuposa kanthenda kaneka ka COVID-19. Bado hanga anthu awa samasewera ndi otsatsa malonda a Babulo malinga ndi chivumbulutso chapter 18 malinga ndi Daniel chapter 7 ndi pakama pakanyanga kang'ono zimene akupangazi zili ndi cholinga. Mwina ndifotokozere motere kuti umvetse m'bale wanga ndikunene nanji nkhani zonsezi. Anthu awa ndi magulu khawukhawa pa dziko lapansi amene ananamizira nkhani ya Osama bin Laden ku America mu 2001 pa 11 September. Adalolera kuti ndege ikagunde World Trade Center nthawi imene zinthu zinasokonekera iwo pansipa akusintha zinthu zambiri. Dziko linali busy bin Laden mpaka na zakudya zimadonasi zina kuzipasa dzina kuti bin Laden ndi ku Malawi. Dziko lonse m'maganizo mwa anthu munali bin Laden koma iwo pansi akusintha takataka osiyanasiyana. Uyione kuyambira chaka cha 2001 dziko lidasinthiratu kufikira pano. Ndi akhozanso kupanga dala zimenezi kuti asokoneze mphamvu za magetsi maiko ambiri kwa azungu. Kuno kwa Afrika zambiri mangolandira. Ngakhale uthenga wabwino m'bale wanga Yesu adabadwira ku Israeli koma zidakhuza dziko lonse lapansi
chinthu chikhoza kuchitika ku America, kuchitika ku UK, ndi kukhuza dziko lonse lapansi. Wona COVID adacha ku China mama kambira ngakhala zobisa zambiri pansi pakepo, koma zakhuza dziko lonse lapansi. M'bale wanga, zimene apanga akamuna amenewa akufuna akabwesa mpungwepungwe amene wakuvuta kwa magetsi, makompyuta salumikizananso bwino. Mkumene adabweretsere kwambiri ndi mawu amphamvu ankhana digital currency. Mkumene adasinthire zambiri m'bale wanga, iweyo kamadza tutumuka ndi kugona kumene anthu akugonako, osachangamuka ngati Boaz amene amwerenga ku Rute chapter 3 verse 18. Udzatulumuka zinthu zasinthidwiratu. Mwina sina mama waukuka uza kudabwa ndrama ku banki kulibe kapena ndizochepa. Mkomwe pa miyezi kubwerayi chuma chikusokonekera m'bale wanga pa dziko lapansi. Mamiliyoni amene kusoka ku banki udzalira ngati moyo usukonzi. Pamene kuna ngati nzamasiro peza malo kunja kwa ndadaba malodi block ali pena paliponse m'bale wanga. Tsiku lake udzamva zoti mzinda waliro ngamena blanta watsekedwa. Sungatuluke sungalowenso. Akamuna amene opanga zinthu pansi pa zazikulu kwa basi. Tukambaza pakati pa usiku pali nkudza. Ndifuna ndiwerenge nawe buku la Machitidwe Atumwi chapter 16 verse 25. Ndiyeno pamene zovuta zambiri zikuchitika chonchi, mwine fo ndikumakamba zambiri zochitika pa dziko lapansi pakati pa usiku pali nkudza, ndipo ndizoonadi zifika pena povuta kwa basi mono ndifotokoza zambiri muthenga. Komano lero ndifane kuti ndi mmene zimene zikuchitika iweyo udzitani tsopano. Machitidwe chapter 16 verse 25 pali mawu awo. Koma ngati pakati pa usiku Paulo ndi Sila anali kupemphera nayimbira Mulungu nyimbo, ndipo amndende anali kuwamva. Haleluya. Akufotokoza malemba akuti pamene Paulo ndi Sila adali ndende, m'bale wanga, pamene lumndende ya COVID-19 yakuvala mask, ukazungulira apa hayi usatere, ukazungulira apa hayi usatere, koma utere hayi usatere, m'bale wanga muli mundende oteleyi. Malemba akuti Paulo ndi Sila adali kupemphera, usaleke kupemphera. Kankusala kudya upempha Ambuye akonjeze chikhulupiriro. Paulo ndi Sila adali kupemphera nayimbira Mulungu, nayimba nyimbo za matamando. M'bale wanga usaleke kuimba nyimbo, ndikumamva chisoni. Pakati apa miyezi miyadutsayi, chaka chatha chadutsachi, kunagundika magulu oyimba kutulutsa chimbalechi. Hey, launch. Koma ikangweka COVID kozizi kuimba konse kwalekeka. M'bale wanga ukudikira kanitenderekena. Hayi ndithu Paulo ndi Sila adayimba nyimbo za matamando. Kulikonse kumene umakhala m'bale wanga, nyimba yako malo ako business ukamenda pansewu yimba nyimbo za matamando. Hakuti mene Paulo ndi Sila amayimba amndende wonse adawamva. Usabise mawu. Ine zuma ndimvetsa chisoni pamene anthu apemphera akuthawa malo opempherera, malo mukafuula kwa Mulungu kuti anthu osakhulupirira mudziwe Yesu. Chifukwa cha matamando pakati pa usiku. Ino ndi nyengo yakupemphera, yakuchezera usiku ndi kupemphera. Ino ndi nyengo yakufalitsa uthenga pena paliponse. Pakati pa usiku Paulo ndi Sila adayimba nyimbo napemphera nalemekeza Mulungu wakumwamba. Balanga kuti ukudziwa kuti mafunde mene akuombera zochitika nzambiri. Ndifuna ndimalize nawo uthenga mu tsiku la lero. Zindikira kuti metukhala pakati pa usiku potere, choyenera kuchita iweyo chita ngati Paulo ndi Sila. Yimba nyimbo za matamando, pemphera, auza anzako kuti Yesu akubweranso, mkwati akubweranso. Chifukwa pakati pa usiku mfuwu umveka, taonani mkwati. Mfuwu sadamveke, auza anthu kuti Yesu Khristu akubwera. Ndikumaliza nawe ndi Machitidwe chapter 27 verse 14 mpaka 25 pali mawu awo. Koma patapita pang'ono idawombetsa kuchokera mphepo ya Namondwe yonenedwa Yurokulo, ndipo pogwida nayo ngalawa yosakonza kupitanso, mokomana nayo mphepo tidangoleka ndipo tinangotengedwa. Akuti mene mphepo ya Yurokulo imavuta pa nyanja, Paulo ndi andende natengedwa pita tsidya lina. Autatono sangakwanise kulimbana nayo mphepo, adangokhala basi chete. Munthu amene amadziwa kusambira mafunde akavuta umangogona basi, adzikutenga kumafuna kusumavuta nawo. Kena wapeza wakaomboka kwinako. Mzimada panga akamuna verse 16. Ndipo popita kuseri kwa chisumbu chaching'ono dzina lake Kauda, tinakhonza kumangitsa bwato koma movutika. Ndipo mmene adaukweza
anachita nazo zothandizira nakulunga ngalawa, ndipo pakuopa kuti angatayike pasuti anatsitsa matanga natengedwa motero. Ndipo povutika kwakukulu ndi Namondwe, povutika kwakukulu ndi COVID, mawa mwake anayamba kutaya akatundu, anthu akutaya zinthu zosiyanasiyana pa dziko lapansi lero. Ndipo tsiku lachitatu anataya ndi manja awo ayiwo eni zipangizo za ngalawa. Ndipo mmene dzuwa kapena nyenyezi sizinatiwalira masiku ambiri, m'bale wanga, ukayang'ana dziko lero, dzuwa ndi nyenyezi. Yesu ndiye dzuwa la chilungamo. Nyenyezi yokera kuwala kwake kudzuwa ndiponso ndi mwezi zikuoneka ngati zikubisika pamaso pa anthu, chifukwa anthu sakupempheranso, anthu sakuwerenganso malemba, ali bizi anthu kuonera mafilimu ndi zinote nyumba zawo. M'bale wanga, pamene zidabisika izi kwa Paulo, ndipo Namondwe wosati wamng'ono anatigwera. Chiyembekezo chonse chakuti tipulumuke chidatisokera pomwepo. Paulo ndi abale ake adaona ngati sapulumukanso. Lero ukayang'ananso dziko la Malawi, ukayang'ana dziko la pansi, anthu akamva za katemera, anthu akamva za famasi, anthu akamva za COVID-19, 21, anthu angona ngabasa apulumukanso. Lero anthu amakhala mantha. Akamva nkhani pa wireless, odwala ndi mwakuti, akufa ndi mwakuti, mantha. Anthu angona ngati basi chiyembekezo kulibe, ife sitikhaso ndi moyo. Usatero m'bale wanga, koma tamva chimene malemba akunena tsopano. Ndipo tsiku lachitatu ndikuwerenga nawo tsopano verse 21. Ndipo pamene atakhala nthawi yayikulu osadya kanthu, Paulo anayimirira pakati pawo nati, amuna inu mukadandimvera ine, wosachoka ku Krete, wosadzitengera kuonongeka ndi kutayika kumene. Koma tsopano ndikuchenjezani, imva kumene kumbale wanga, koma tsopano ndikuchenjezani mulimbike mtima, pakuti sadzatayika wamoyo mmodzi mwa inu, koma ngalawa ndiyo. Pakuti anayimirira kwa ine usiku walero mngelo wa Mulungu, amene ndili wake, amenenso ndimtumikira, nanena, usaope Paulo, ukayimirira pamaso pa Kaisala, ndipo taona Mulungu anakupatsa wonse amene akuyenda nawe pamodzi. Chifukwa chake limbika mtima amuna inu, pakuti ndikhulupirira Mulungu ndikudzatero monga momwe anena ndi ine. Haleluya. Koma tiyenera kutayika pa chisumbu chakuti, m'bale wanga, tamva mawu awa. Paulo akwenda pa nyanja ndi andende anzace, kuchoka ku Krete napita tsidya lina. Adakumana ndi Namondwe wovuta kwambiri. Namondwe pa nyanja adakumana Namondwe amene akumutchula kuti Eurocyclone. Eurokuro adavuta pa nyanja amene avutira COVID-19 ku dziko lapansi. Eurokuro adavuta anthu kusowa mtendere, mene anthu akusowa mtendere pa dziko lapansi. Eurokuro adavuta. Koma ndifuna ndenge mawu okhawa kumapeto amene Paulo akufotokoza kukalimbikitsa anthu. Akoza anthu kuti limbani mtima, musaope, simudzatayika konse. M'bale wanga, limba mtima, Yesu alipo. Limba mtima, Yesu alipo. Pamene dziko lafika pa Malawi, akufunika amuna ngati Paulo, amene amtumikira Mulungu wakumwamba, amene afotokozera zinsinsi. Paulo adauza anthu kuti usiku uno mngelo adaonekera kwa ine, adandiuza kuti usaope Paulo, ukaonekera pamaso pa Kaisala. M'bale wanga, ndikufunse kuti Mulungu akumakuyankhula kapena ayi? Koma fani kulimbitsani mtima a Malawi, musaope, Yesu alipo. Pakati pa usiku umene pakudza, Yesu alipo. Chofunikira ndikumudziwa, mumtumikire monga Paulo adamtumikira. Nanena mawu otsindika, usaope Paulo, ukayimirira pamaso pa Kaisala, ndipo taona Mulungu anakupatsa wonse amene akuyenda nawe pamodzi. Chifukwa chake limbika mtima amuna inu, pakuti ndikhulupirira Mulungu. M'bale wanga, kodi umakhulupirira Mulungu kapena ayi? Mtima posavutike, ukhulupirira Mulungu, ukhulupirirenso Yesu. Ambuye akusunge mu mtendere. Fikiranso tsiku linalo mu dzina la Yesu Kristo. Amen. Ndimawo wayandika, kodi inu ndine takonzeka? Tiwena kukhala anthu acheru, tiwena kukhala anthu ochita zinthu mwamachawi, popeza nthawi yoyipa, nthawi yalakwika.
ndiyamikire kwambiri anzanga nonse amene mwapanga magulu omvera program imeneyi pa wireless. Mwachita bwino kwambiri. Limbikirani kuchita Bible study. Limbikirani. Pansi pano palibe mtendere, pansi pano palibe chimwemwe. Andiuza yang'ana pantanda, andiuza yang'ana kwa Yesu. Pansi pano palibe mtendere, pansi pano maudano kaoka. Andiuza pita safoke, andiuza sagwetsebe mkwai. Ngakale mtendere usowe mdziko la pansi, usana ndi usiku tiyang'ane kwa Yesu. Moyo wa Chikristu ngofunika kupilira, moyo tikala pansi palibe mtendere. Ngakale mtendere usowe mdziko la pansi, usana ndi usiku tiyang'ane kwa Yesu. Moyo wa Chikristu ngofunika kupilira, moyo tikala pansi palibe mtendere. Ndifunitsa kuyenda ndi Mbuye, ndifunitsa kupita kumwamba. Yerusalemu mzinda owalawo, Yerusalemu mzinda wa mtendere. Ndifunitsa kuyenda ndi Mbuye, ndifunitsa kupita kumwamba. Yerusalemu mzinda owalawo, Yerusalemu mzinda wa mtendere. Ngakale mtendere usowe mdziko la pansi, usana ndi usiku tiyang'ane kwa Yesu. Moyo wa Chikristu ngofunika kupilira, moyo tikala pansi palibe mtendere. Ngakale mtendere usowe mdziko la pansi, usana ndi usiku tiyang'ane kwa Yesu. Moyo wa Chikristu ngofunika kupilira, moyo tikala pansi palibe mtendere. Moyo tikala pansi palibe mtendere. Moyo tikala pansi palibe